Timbag rabi tayo amin. Gigayem ken kakabsat ko ken na Kristo. Siak ni Manong Yo when no adding yo Ajay Boy, your MC for tonight's Lifeline topic review. Nagbuya kayo lang iti Lifeline tayo di kalman. Our speaker gat ni Kuya Mark Johnson or MJ Eugenio. Kat no nagbuya kayo, praise the Lord for that, and no haan nyo pa han kayo pa nga nakabuya. Subli kayo lang ka DJ Facebook page or group tayo titled Lifeline Ilocos. And tada tayo manen kada tayo agundaway tapnon binsa-binsain tayo iti nagpipintas nga adal nga agapo iti Dios tayo. Ket I believe everyone is excited and haan nga mapigpigilan iti puso nan no iti espiritu nan nga mangi-share iti knowledges or wisdom nga naadal tayo di kalman. Ket tatangarod iyam amok kada kayo iti kakadwak ket no karakanayon kayo nga naka-tune in when nagbubuya siguro familiar kayo kanyadan ket taamon tayo met no anada iti word ni God nga panghawhawakan da iti inaldaw-aldaw. Okay, i-start ko nga rod ken ni Brad Aldrin kas may isang kadwak or kakorsa computer engineering student. Bro? Naimbag rabi iyo amin kakabsat in the Lord. So, ako ngayon, yung inyong Kuya Aldrin Gitapek. So, welcome all and I hope and pray nga dito mong galmesa ket iset na iti puso na nga agdingeg kadeti pagsasalitaan tatata. Tay tata nga rabi. God bless you all. Okay, praise the Lord. And dapat iti kadwa tayo met from CTE, which is ni Brad Danmark Benavides. Praise the Lord. Good evening mga kapatid. Agyaman na kadeti intudman ni God kanya tayo nga gundaway nga especially to learn from kadeti mensahe na babaen di message ni intud naman lang kanya tayo babaen ti life di ko yung MJ. Tatangarod tultuloy tayo nga rod nga when tultuloy tayo nga rod nga dungeg and ag-learn tayo iti may second may sa kakabsat. And let's continue encouraging madigiti amo tayo. God bless everyone. Praise the Lord. Naimbag rabi. Okay. Kaya tatay awisak met ni Ate Maylin tapno na i-share na met no ana iti verse nga panghawhawakan na when namang is-strengthen kanya na iti inaldawan na. Ate? Hello, good evening Gagayem and Kakabsat. So, amudak meten ayasyak ni Ate Maylin yo. So, ana ba DJ panghawhawakak iti inaldaw-aldaw. So, syempre di life verse ko nga dati iti talaga mang tultulong met kinyak tulnog kani Apo Dios so dati iti masarakan ti Hebrews 10:36 nga kunan ijay you need to persevere so that when you have done the will of God you will receive what He has promised. So, very clear mo DJ nga word ni God. So nga, nadaman dagiti challenge along the way or everyday nga trials ni God. Kailangan lang talaga persevere kasi amin nga promise ni God tong palo na talaga iti panagbiag ko. So DJ lang mo, hopefully kakabsat kat makipagkadwa kayo kada kami, mangrugi itatang oras, aging ganang nga malpas. God bless you! Diyos, ti madaydayaw. Okay, no maming kapegot para saan ka bumabangon ka na de. But kanya tayo nga Kristo, or kanya tayo nga Christians, para kanino tayo bumabangon. Praise the Lord. Tatangarod, iyabakmat ni Ate Jonah, tatnon i-ipkas namat na anadamat iti words ni God nga mang is-strengthen kanya na each day. Ate? Good evening, gagayem ken kakabsat. So, nagpaspas ti aldaw, ayan, nadanunan man deti nga aldawan. So, praise the Lord, iti amin. So, kinyak mat, amamuda kon, siyak no kunyarte yung nga Juna, and taga Marcos. So, timo panghawhawa ka kinyak kakabsat kat is, aside ka DJ life verse ko nga Proverbs 3, din i-share ko idilas, no malagipyo. ij Romans 8:28. So, mamatinak dapat nga ni God, iti agwa-work, iti inaldaw-adaw. So, God works for the good of those who love Him,
who has been called according to His purpose. So DJ lang kakabsat na imbag nga rabi itayo am amin. So stay tuned kakabsat. Thank you, ate. Gat katagijay mo agbuy-buya kanya tata. Feel free nga i-type mo iti comments na anada iti words ni God nga pakablebesan niyo each day. Karakanayon yung malaglagip ken adda iti heart ken mind yo. Kaya kastapay, you are free to share dito nga link kadagiti friends, relatives, or parts of our family that nanitikas taget makibuya damat kanya tayo gat maamu daw met ni Apo tayo nga Heso Kristo. Ket adyak arod pabayaganen, sakbay tayo nga mangrugi. Kada iti nga programa tayo, dawaten tayo iti pamendisyon, iti Diyos tayo, ket ayabakon ni Brad ni Brad Aldrin that non ilid na tayo iti opening prayer. Bro? Sige. So, praise the Lord. Let's bow down and pray, kakabsat. Father God in heaven, we praise you and thank you, Lord, for this time together that you have called each one of us nga dingig manen dagiti sa babaen iti biyag iti na dumuduma nga leaders nga dati tattao God. Ket bendisyon na iti tumunggan mo sa kanya ni O Lord, ket ma-share the word mo with consistency, with clarity, O Lord. We indeed desire more revelation pa for our spiritual life, that nitikas na Lord, at tinulong kami nga grow spiritually. We cast out any hint of the evil spirit. In the mighty name of our Lord Jesus Christ, we commit to you that yung topic review. Ket si God, Lord, iti magkada iti tumunggal mesa. Haalakan nyami nga adat to'y panel to tao God. No, dikit di pati iti ang buhay at tao Lord. Ket si ka Lord, iti mangi dalus, iti puso da. Ket awatin da nga nalaing digit sa ukad with even ditay panakaawat nalaing and iubra babae iti palagyan. We commit to you, O Lord, that yung time together and we indeed praise you. Thank you, Lord, in Jesus' name. Amen. Okay. Praise the Lord. And tatanin tayo ka DJ passage tayo di Kalman, which is 2 Peter 3:18. So mo tayo, ito'y karakanayon tayo nga grow in the grace and knowledge of our Lord Jesus Christ when dumuras tayo iti parabor ken panakaammo ken Apo tayo nga Heso Kristo. Ket basaek nga rod kanyayo iti content na gagayem ken kakabsat ken Kristo, dumuras kayo iti parabor ken panakaammoyo ken ni Kristo or Heso Kristo nga Apo ken mangisalakan kada tayo. Itan-ok ken idaydayo tayo ni Kristo, ita agingga iti aga nanayon. Amen. So iti nga mingat haan lang madaydayaw itinagan ni Apo tayo nga Heso Kristo iti kabanbanwagan na, but rather nanipod iti ita ken inton ag nanayon. So sangsang kamay sa tayo nga rod nga mangitantan o mangidaydayaw itinagan na. Ket intayo kadagiti pagsasaritaan tayon nagijay challenges nga naggapo ken ni God babaen iti life ni speaker tayo di Kalman, Kuya MJ Eugenio. So the titalo, grow in the grace and knowledge of our Lord Jesus Christ. Grow in your knowledge of our Lord Jesus Christ and grow for God's glory. So nung magkikita tayo addated grow kanyak akas may isa nga individual can grow no kasano nga i-aplikar mo daytoy nga naadal wenno nagdakkelak wenno nagdurasak. Kaditi nga rod umuna nga challenge tayo kinunana itoy iti parabor iti Dios ket kanayon wadwadwad para iti tumunggal maysa. So nakadakkel di grace ni God kanya tayo. So malagip tayo Ephesians 2 verses 8 to 9. So nakadado iti grace ni God kanya tayo 2 Corinthians, for your grace is sufficient for my weakness ko na nakadijay. So nakadakdakkel iti grace ni God. So nadada iti problems tayo. Let's consider this question. Where is the grace of God? Okay? Yung tayo titipay lang. Okay? So kasanom nga iyan natok iti parabor iti Dios ti inaldaw-aldaw apan ang surot mo keng kuana. So dito get kasanom nga iyan natok when iyan natok.
So ano ba DJ, when ibibiyag, iti parabor ti Diyos, iti naldaw-aldaw, apan ang surot mo, king kuana. Ket dayto nga rod, ket anseran ni Brad tayo, Denmark Benavides. Bro? Praise the Lord. Agyaman na kadete inted ni God kanya tayo nga message idi kalman ket kuna agyaman na nga rod deti wala na nga challenge. So kasanok nga ipakita or kasanok nga hindi yung i-appreciate deti inted ni God kanya tayo. Kasi kung kunakit hindi babaga ni Kuya hindi idi kalman is you are already justified. Kumbaga, justified that di grasya ti Diyos already justified. Kung justified na kinigat, apay nga hang kung nga maipakita iti pada nga tao that I already justified. So, dito nga rin kat, inaldaw-aldaw nga rin ti may isang ipakita ni God kanya dito is dati ti pan naka-challenge nga talaga. Sometimes kami ka-justify once nga na-remind na iti word ni God. Sometimes no, adati adati mang remind kanya, idinak lang nga may baga that I already justified. Han dapat hindi inaldaw-aldaw, dapat maipakita niya that siya kat may isang anak iti Diyos, yung kasanok nga obraan iti daytoy, kasanok nga ipakita iti daytoy. So DJ, bagbaga na nga rod that di nga free act nga awan ti dua-dua nga maaramid iti daytoy. Kasi once nga may nga adati dua-dua, iti pinagaramit iti dahil kaya iti parabor iti Diyos na ti grasya na mismo hanak dapat nga hanak dapat nga maiya kumbaga hanak dapat nga marigatan nga i-approach ni God or aramidin ti pagayatan na inaldaw-aldaw. So DJ is a natural for me kasi kumbaga clear na na-justify na ni God so clear na dapat may kanya nga kanayon ko nga yubra ti pagayatan ni God kanya yubra di pagayatan ni God so di freedom nga mako there is no chain at all iti pinagbiag there is awan iti makalaped mismo nga ti willingness iti puso nga mamubara ti pagayatin ni God kanya di lang kanya Brad J-Boy. Thank you, bro. Sa nagpintas ay agigayam kan kakabsat. No klaro nga min kanya tayo DJ purpose tayo iti naldaw-aldaw, no klaro kanya tayo iti panagbiag tayo ket adamot iti clarity na iti applications tayo. So kasla ko maiti lang DJ nagagagat ko maagi surat, di ba? Iti checklist da, iti sticky notes no awan iti tangible adamot yan ta cellphone. So no kasi klaro. So adda iti obraan da adda iti purpose da each day. So kasi mo kanya tayo as Christians, kasano tayo nga iyan an nato iti parabor iti Dios iti inaldaw-aldaw apan ang surot tayo kanya na. Ket iyawak aro den ni bro or Brad Aldrin tapnon na iyapkas namet iti adal nga kayat na ipakam. Bro. So, praise the Lord. Magandang gabi ulit, kapsat. So, iti kanyak, ito challenge number 1. Nakawad-wad-wad ngayon nga talaga iti parabol iti Diyos para iti tumunggal mesa. And yun nga, ada iti tao no kasano nga kitain dagito nga parabol iti Diyos para iti panagbiag. Kaya siya, ako, personal experience, so makita nga talaga digiti parabol iti Diyos aglalo kuma no naka-open iti puso para kenkwana. Kaya tatakasan ko ngayon ang nato iti parabol iti Diyos. Hindi lang mamati kanya na ket awan dapat iti pangitabilan iti pamati ko iti kidisuna. Kung nadikit tiket ko nga ipakasat ket DJ word nga faith aga center na ka DJ word nga faith kadati nga banda. So ij ko nga ipakita or i-apply nga DJ pamati kinigad ket gusto. And DJ ko nga ipakita digiti parabor na nga itutod na kanyak inaldaw-aldaw ket makita babaen iti pamatik kanya na. Hala nga pamatik kabsat no dikit di kumaduntupay agbalinto nga obedience.
So DJ kanya kapsat Jiboy. Diyos ti Agmina. Okay, sa nagpintas siya iban naka iablat ni Brad Aldrin. Adda kanya tayo. Adda iti tao, iti response kano kasano iti panang obra na daytoy. So DJ karakanayon nga adal nga iteted iti leaders tayo and even God himself nga kasapulan tayo nga iaplikar. So haan lang agbati ijay utek tayo, ijay puso tayo, but rather iubra tayo. So nagpinda si pa nakaibagan ng adda kanya tayo, no kasano tayo nga iubra na ito'y. Tatangarod, iabak ni Ate Maylin, tapno na i-share naman iti adal nga adda kanya. Ate? So, good evening again, kakabsat. So, nagmayat deto'y topic tayo nga talaga iti 2 Peter 3:18 nga eksakto kadaytoy nga panawen kasi Lenten season nga rod aya iti tayo nga makita DJ inaramid ni Hesus Kristo tapno lang talaga ikan tayo iti biag nga agnanayon. So deto'y question dito'y nga kasanom ngayon an nato iti parabor iti Diyos ti inaldaw-aldaw apan ang surot mo ken kuana. So deti pinag-grow in the grace of God nga talaga ket ado iti process na no dadto maket deti grace ni God ket sa agkakaroon tay iti we take it we took it advantage ako na tama ba di English ko DJ ba anya naganan nalawa mo't iti grace ni God iso nga kastilatan uno saan ket hangko pa lang obraan detoy personally ket kwa iti pinang-claim iti grace ni God nga talaga ket no dadagiti banag nga maaramidan nga talaga and detoy nga guilty nga maipa-impart iti life ket iso iti mangguyod nga haan nga makapag-obey fully nga talaga ken ni God. Pero dahil detoy parabor ni God nga nagdakkel ket iso iti mang-push siya personally at talaga ket so iti mang-push kinyak nga aramiden iti pagayatan na numan pay nadaduma ket agreactive flesh nadaduma ket adati naaramidak na kastoy nga banag para hanak ni effective nga leaderin or effective nga agsya iti waynan pero DJ ba iti pagpanpanunutan nga haan nga aramidenon nga haan nga nalawa mo't iti grace ni God obra aklata iti kastoy haan kasi DJ nga rod natay ni Hesus Kriston sinagrap na amin nga rigat insulto ken tutuok tapno lang maadaan ti tibiyag ngagnanayon no saan ket ma-renew DJ life kahanga sublyanan di dati nga life idi nga haan nga pleasing talaga ken ni God. So deti grace ni God ni bagbaga na itoy ket haan nga abusuon no saan ket isu iti way tapno makapag-aramid iti banag nga haan pleasing ken ni God. So digiti inaldaw-aldaw nga pampanunutok nagdakkel di grace ni God na supposedly siya kuma talaga iti may pako iti cross tapno masagrap ka ati nga rigat pero dahil DJ nalawak nga grace na tapno isalakan na siya kuma iti matinag ijay impyerno pero gapu iti panagayat ni Apo Dios iti kunana iti nga rod nga panakaammo tayo iti grasya na Apo Dios ket isu iti mang-push di full understanding nga talaga no dadto mga min talaga masyak personally ket ada dagiti banag nga hangko nga maawatan pay nga klar naawatan ngem nalipatan parang kasya iso nga everyday ipag-pray talaga kay ni God nga maawatan klaro deti nga grasya ni Apo Dios tapno talaga nga ag-level up DJ obedience uno saan ket ag-level up DJ pa nakaamam mo ken ni Hesus Kristo iti panangbiag tapno talaga awan iti rason han nga makapag-obey ken kuana fully. So DJ mo't iti naawatak kindeti nga topic tayo Brad J-Boy. Thank you, ate. So, DJ, adda iti process na. Kadijay mo't iti nakita kanya personally. So, tiyamukot na pasahakon, bataan gayam, madadapay lang gayam na DJ. Different parts. So, adda iti pudno a process. And DJ nagpintas nga, haan tayo nga, agpa-apekto iti deceptions nga, i-ready when i-prepare iti kaaway, which is ni Satan. And lastly, DJ saan nga abusuhin. So, magita kanya kakas may isang estudyante no daw may iti
output when no activity. So umo nakitaan no ton ano iti deadline na tapos isunto ka DJ nga deadline. Sundo pa lang iti panangubra. So DJ, praise the Lord kasi gayam iti panang abusok iti kasta iti school nga related activities. So kasjay mo haan dapat nga kasjay iti application iti may nga Christian but rather active na amok no ana iti ubraek kasi adda DJ grace ni God kanya. Same as trumet iti panaki biyag or panangibiyag iti grace ni God. Ket tangarod awaga kon ni Ate Jonah tapnon i-share na iti knowledge nga adda kanya. Ate? Sige. So, nibagay mo't amin nun. Ay, joke lang. So, sige, syakmat kakabsat kat nakitak di DJ Grace ni God. Wan agpayso nagdakkel DJ Grace ni God kada tayo iti inaldaw-aldaw. So, kinyakmat kat ana ba dagiti pakakita ak iti Grace ni God. So, muna kinyak talaga kat spiritual nga turod kasyay. So dagiti banag nga adu ngamin ipapalengke ni God tata kang ronaan iti boldness ket no once kadda ngamin di situation nga hangko mapasaan ket iti ko makita di grace ni God nga ikanak tuman iti chansen nga mapasaan to dijay. And even handang nga iti boldness but even iti the way nga ag-share, the way nga agituro kadagiti contact ket ikanak iti grace ni God nga i-improve iti no the way nga ag-teach kasya. So nakitak diti nga talagang nga ano tawag na diyan nawadwad nagunod nga Ilocano. So na dakkel iti grace ni God kada tayo amin. So makitak met nga everyday nga talaga ket nuance gamin nga hangko ammo di word ni God ket hangko mo't makita nga talaga di grace na nga isunat ti agwo-work. So dijay nakitak diti ti importance met ulit iti word ni God and at the same time DJ panang view ka DJ working na asjay. So adda ngamin di situation na daduma nga gapu iti working ko deto iso nga makitak deto ngamhaan. So grace amin ni God dagijay. So dijay anon ikikanak ni God iti grace to move forward and to improve myself iti daily obedience ko. So DJ lang mat kinya kakabsat. Sige. Thank you ate. So wide and long kananda nga rod DJ passage mo't lang iti grace ni God. Tatayin tayo mata ni J challenge number 2. Kat kanana ito'y apaman nga umanuneg iti panakaamamo tayo iti pagayatan iti Dios adu dagiti kapadasan adumteng wenno adu dagiti mapasamak situations struggles kakasay ba hindrances so adu iti dumteng ket tatta kasanom nga aplikar ti parabor ti Dios kadagiti sitwasyon nga iti panagkita mo ket saan nga umannatok or umannatok iti kayat mo mapasamak so kasi nga minaya iti tao ket kalkulado nan no tansyado nan no ana iti mapasamak ana iti response na ngem kadetoy ket in connection kadi challenge number 1 kasanom nga aplikar ti parabor ti Dios kadagiti sitwasyon nga iti panagkita mo ket saan nga umannatok or haan nga sumang-ayon iti kayat mo mapasamak ket iti challenge tatta anya iti masapul mo nga aramiden tapno agtuloy kalatta iti panakirelasyon mo ken Kristo or apo tayo a Kristo ore adu iti kapadasan. Okay? Dati nga rod ket answeran ni Brad Aldrin. So, praise the Lord. So, kasi nga talaga kabsat na di pa nag-obey ni God, adu digiti parabor nga ititit na kanya kayo. Haan lang nga digiti physical nga datay pagkasapulan ni nagdawal-daw, digiti adda po digiti parabor na para tapno ni tigas tagat paprotektaran na iti atake iti jablo or digiti harm and danger or anything adu digiti parabor nga ititit ni God. Tatta, nakita dito'y as we grow or as mununeg pa iti panakirelasyon ni God, siyempre number 1 lata nga adda dito'y ket the quiet time. So naon iti quiet time, haanmet nga umuneg iti word ni God and then umay iti sufferings, challenges. Haanmet nga may aplikar di sa unan gaputa awan kanya.
So DJ nga talaga nga umunig pa iti relasyon ko kini God. Kasi the more nga i-learn ko the word ni God, the more pa nga maging strong and firm na ka DJ faith ko kanya na. So DJ tapno na agtultuloy na or anya digiti masapul nga rami din tapno tuloy kala tati pa na relasyon mo ken Kristo ore adu iti kapadasan. Ti aramida nga talaga kakabsat para kanya is ipaunod pa iti relasyon kini God babaen iti quiet time and patid ko rin di pamati ken kuana. Ket digijay revelasyon na babaen ka digi sa una digijay iti bakunak nga parabor na tapno iti kasagat maprotektaran na iti atake iti jablo iti atake iti jay mangyaw awan digitay challenges and sufferings. So no uneg ti pamati umuneg met iti umuneg pay iti relasyon met kini God. So DJ iti may share ko to sa people. Praise the Lord. So nagpintas nga ma-emphasize kanya tayo DJ importance iti quiet time. So stulaunay di imbaga ni Brad Aldrin nga no ana iti or kasano kaadalem iti connection tayo iti word ni God kasi mo kadakkel iti panangi-apply tayo kadigitoy. So DJ nga rod karakanan ni bagbagada you can only give what you have. So no analaing iti adda kanya tayo iso lang met iti may i-applikar tayo. Okay, tatangarod iyaban tayo ni Brada Denmark tap nan i-share naman iti insights na kaday tayo. Bro? Praise the Lord. Agyaman na kadete sumarong challenge ng tigat kanya tayo. Actually, iti may samot nga talaga iti ikat DJ kumbaga na iset amin nga plano in the Lord. DJ may sa kailangan timot nga kitain plano, especially plano ti pinagbiag. Kumunit di nagbasa ka ba? Nagbasa and then graduar and then adan to iti kumbaga pagpintas nga pagubraan then makatulong to mo ti pamilya. Legit plano iti but God changed it because legit nga ro di pa nakamo kini Christ. Pero dito pa itata gundaway ket tamukan amok niya so Kristo ti pinagbiag ko. Ngimaan pa di do pa di kiti ipapalearn ni God kanya. The way I follow him. Sometimes ket tamukon contento na ko once I follow panak agaten every Sunday yun ket mayaten agaten ti Bible study mayaten JT amukon JT ti panakaamuk ti kumbaga mawiden di panakaamuk kini Yesu Kristo. Haan gayam is almost all kumbaga dati the word ni God kasanong agistay in the heart mismo. Kasi once nga sometimes nga agistay in the heart pero the application ba or ana ba ti changes ti pinagbiag ko. Kasi nga ije nga makuna nga ti relasyon kini God ket haan dapat na maulit-ulit di iti mandi kundi ma-change iti panagbiag iti pagayatan na. So DJ kung kailangan kitaan dapat di word di panakamamu kini Yesu Kristo clarify clear isuna nga awan ti kumbaga once nga ma-change kumbaga ma-change amin iti plano once nga clear iti relationship kini God makita mo di us-usto nga plano nga iti ni God kanya. So every situation akad adu nga kastan imbaga ni example ni Kuya MGD Kalman about the water, i-adapt na DJ bagi na ka container na panikabiglan. So, kasi mat kanya, i-adapt ko mismo di bagi ka DJ na adal ko, nga word ni God, haan lang, i-adapt ko magakat, i-applikar ko mismo ti pinabi. Correct na, because the word of God is used for teaching, rebuking, correcting, and training. So, clear kanya DJ, dapat, DJ heart ko mismo, haan dapat ng agrambolan kundi diretso kasi this is all about relationship with the Lord. Mas nga agrambol pa lang, kumbaga agrambol na pa lang maarami, agrambol na pa ng kaligit nga situation, haanin. I'm just praising, haan dapat, praise na dapat kinigat kasi imparealize na kailangan pa iti word na, agdip na pa iti word na, tanong mas ma-overcome ko kaligit nga situation. So, sometimes
once nga negative negative mo iti response haan dapat kundi negative it should always positive because we are belong na kini Christ that everything nga situation nga ipapaay ni God is the JGT way nga mamold na mismo. So ado ti kasta ipaparealize ni God kanya in terms of this kind of the learning di pa nakamamukin ni Christ. Hanak dapat satisfied or hanak dapat nga italang ti learning saan kundi I should always come to Him every day so yung bagbagada nga earning the quiet time handang dapat nga ang the word ni God ket the knowledge nga gapukin ni Christ ket hanggang the notebook lang kundi so may aplikar talaga ti kinaga. I need to keep it peace up in my heart by applying it every day in my life. Diyan lang kanya, Brad Boy. Thank you bro, kadijay nagpindas nga insight. Kadijay kahit kumatikan iti emphasis din baga ni Brad Denmark nga haan nga maulit-ulitan no repetitive iti panag fall kadijay same mistakes but rather agkaroon iti changes masuktan iti lifestyle kasi naawat tayo ni Jesus Christ and agbibiyag tayo iti nakaadalem nga grace ni God tayo. So napaka-importante yung attitude natin towards God. Okay, tatawatan iabak ni Sis Jonah at na-share na matiti insights na. Sige, kakabsat. So, dati point number 2 tayo ay kat datoy DJ ulit grace ni God. So, kinyak kat 'di ba at question namin kat ado dagiti kapadasan tayon. So, malagip ko la in share ni Kuya MJED di Kalman nga DJ testing and trials is God's will tapno umuneg tayo pay or umuneg nakpay iti panakaamok ken kuana. So, dija makitak talaga dito DJ content iti heart nga mang-accept ka dagiti words na kasi ito ni talagang agwork ni God kadagiti grace na kasang bagak nga rod itatay nga iti grace ni God ket haan lang dagiti makitkita tayo, haan lang nga dagiti maiggaman tayo kumbaga kasay. So makitak dito di spiritual nga patabkeran na iti faith when it comes the testings and trials. So whenever umay dagiti nga challenges ti panagbiag ket nakitak dito DJ kasano ba dapat nga agrespond iti heart ko kadagiti nga trials ni God. So DJ imbaga ni DJ may sakabsat tayo tatay nga hanak dapat nga agresist whenever ipalearn kinyak ni God but DJ maging willing kadagiti ititad kinyak ni God kasi DJ na nga ipakita nga adanak ditoy Juna, adanak ditoy nga agwo-work iti life mo. So DJ nakitak ditoy pay nga tapnon maamuak DJ will na ikanak iti challenge asjay tapnon mai-apply ko dagiti napagdaanak idi nga tapno kumbaga ag-level up DJ nga obedience. So DJ dagiti nga grace talaga ni God ket haan lang bed of roses DJ haan lang nga pang bed of roses but DJ tapnon mapasaan dagiti banag nga ipalearn kinyak ni God and tapno ma-improve iti self tapnon maging pleasing iti sangwanan na. So DJ lang makinyak kakabsat. Thank you ate. Inalam mo linya ni ate Maylin nga bed of roses. Sige, praise the Lord for that. So, DJ, how do we respond to the will of God? And mayat DJ, or nalagip ko lang DJ, inbaga ni Kuya MJ, di kalman nga, boring iti Christian life na awan iti trials. So DJ, bagbaga ni ate itay nga, ay kan na tayo ni God iti challenges. Okay? Yabak matan ni ate Maylin that na-share iti insight na. Ate? Okay, good evening again. Bed of roses. So, yan na ganan iti kasano ba nga grow in the knowledge of Christ. So, may salang iti nakitak mo't ito'y sa dagiti kakabsat nga mapaunag
DJ relationship ken na through communication kani God, prayer and His Word. DJ iti number one nga nakita kito tapno mas mapalawak pay DJ understanding ko talaga or panakaamamok kini Hesus Kristo iti panagbiag ko. So, nakunak nga word kasi based ka digiti challenges nga iti bayag ko mo't iti pinagro in the Lord adomot digiti trials and testing ni God iti life ko, and nakita ko personally nga no awan nak iti word ni God or awan iti panghahawakak nga word ni God nga talaga ket kwa alistonak nga ma-shaken or alistonak talaga nga agibat kay ni God. So ma-remember ko lang digi challenge ni God, the biggest challenge iti life ko, iti spiritual life ko talaga digi panakatay ni nanang ko. So dumating nak iti point mo't nga talaga nga DJ nga kunakmet nga apay nangyari deto, ako upay nakmet ken ka Lord, apay nga kastoy nagsapameten, tapos iti nangyari, hangko pay nga nakita iso na. So, ngam that time talaga ket naawan iti word ni God, kinyak talaga personally ket siguro tatakot awan akon. Ngem naggrabe iti kadakkel iti grace ni God kinyak. Nanuman pay dumateng na iti point iti life ko nga kasya I question the Lord ket adda pay lang iti nabigatan nak pay laeng haranggas jay nga naganan nga makaisem gaputa amok nga challenge lang iti life ko DJ, and dumanon tayo mat amin actually iti kasjay nga sitwasyon, pero DJ nga hanga ready ijay heart ko, hanga ready ijay mind ko, pero in paawat ni God kinyak nga kasangar ko hindi kakabsat na one challenge boring iti spiritual na life hamo nga DJ bagak nga agyamanak nga natay ni nanang ko, pero nakita lang talaga iti patog iti sasaon ni Apo Diyos kasi kunak no at dati iti challenge na when panghahawakan ng word ni God ket talaga nga alisto tay lang apanawan talaga ni Apo Diyos iti panagbiag tayo. So nakita lang talaga mo ijay Hebrews 1:3 sustaining all things by His powerful word. So ma-observe tayo mo diba no actual kaya time tayo including myself kasi dumating na mo talaga iti point nga ano na dry iji panakaawat ko or kasang babasa pero hang ko same revelation kasya. And sa Bali, DJ effect na DJ trying nga quiet time, kin DJ talaga perming spirit filled ka nga quiet time. Iso nga DJ iti nakita nga application ka detoy, paunagan pay, lalo talaga iti word life and prayer life. The relationship talaga kay ni God. Tapno na adaman dagiti challenges, iti inaldaw-aldaw, uri kasano kadagsan na deta ket haan nga gibat kay ni God. So no mapaunag DJ, ado mas nalawlawak DJ kasi di ba what ano DJ intake tayo so mat iti war tayo, so no in-intake tayo word ni God DJ mat iti may i-war tayo or may advice tayo iti sa bali nga tao nga DJ ket testimony para ken kwada mo. So DJ iti kwak lang mat revelation ni God kinyak tata Brad J Boy. Thank you, ate. So, paunagan iti word time and prayer time. Panangi patag ken panang put iti word ni God. Sige, intayo maten ni challenge number 3. Ket kino na ditoy ti kinadayag ni Jesucristo ket makita kung makada tayo. So, ag-appear evident when no agalingasaw. Okay. So, kasano nga idaydayaw ni Jesucristo iti trabahom panagadal mo ken dagiti inaldaw decision mo. Okay, katatag subli ka Ate Maylin tapno i-share iti insights mo dito. Ate? So praise the Lord. So very clear lang nga talaga mo kasang Jane baga ni Kuya MJ Di Kaluman, makita babaen iti sao ken makita babaen iti action at lalo no iti trabaho nga talaga nga makita ag-shine talaga ni Jesus Christ iti life nga DJ babaen DJ the way nga makisarita ka ken kwada with humility, DJ talaga ag-shine DJ makita nga ni Christ ket agbibiyag iti life, and kasano detoy DJ ba the way nga i-share mo ni Jesucristo iti panagbiag ag-advise ka not based on DJ not based on DJ amum lang kundi based on the word of God that iti nakita. Even iti yarad pinagbasak mo nga adati subject mi nga groupings kakasjay
nya na ganan maipakita ken pada nga nya na ganan si kakot may isa nga servant ni God and i-share ken pada DJ ammom or ammok babaen ken ni Hesus Kristo and DJ gospel talaga and speak mo iti Holy Spirit DJ and even DJ actions nga talaga ket makita iti sabali nga tao haan nga dete darasudos uno saan or even kanyami kung mga babae the way we dress makita talaga nga DJ ket agog-obey ken ni God or adan ni Christ iti panagbiag. So DJ mat iti nakita kin dete point number 3 Brad J. Boy. Thank you, ate. So, nagpintas aya. Ada iti gender nga inted ni God kanya tayo. Yung haan nga iso iti hindrance tapnon ipakita tayo iti reflection tayo iti love ni God or iti relationship tayo kanya na. Tatangarod, Bro Dan Mark, i-share mo mat iti insight mo. Bro? Praise the Lord. So, pimat kanya kakabsat iti nakita ko tija hindi kumbaga inside the family. Actually, di ba din nagis na pa na kami di balay hindi Wednesday. So, actually nag-agyaman na kiti Diyos kung kasano na ipakita ba kung kasano na kung ag-response kaligiti makikita at iti balay. So, the response ti kakabsat ko, response da auntie, hindi digite kabagyak kumbaga. So, tingin mingkit makita din mismo if I'm totally obeying the Lord. No, kasi sometimes nga mingkit girasun apeng hanak agaw awi ket gapu iti work nga mahaan. Girasun dapat ni baga is gapu iti grasya iti Dios nga isusustain na kumbaga ijig nga aning aggrow iti naggrow na kini Christ kumbaga ijig ko nga ipakita mismo not only by words nga minket haan lang dapat nga words iti makita da kundi action so DJ nga minket so aping hasta at iti work kumbaga so I'm praising the Lord kasi di work nga inted ni God pero dati nga rin ket di work haan nga dapat iti mangpigil kanya nga nga mga kanayon nga aggrow iti grasya iti Dios nga mipakita iti pada nga tao sometimes nimingket dati iti misa nga kumbaga maka out of focus sometimes iti kinaadto ti ubra iti school sen pagigidan iti ubraan iti ministry but haan dapat DJ iti nga ag-reflect hanga dapat nga ma-water down or DJ pinangapakita iti kasano ti kina imbag ni God iti pinagbiag. So, dati nga rod ket haan ti may isa nga mga rason nga apay nga haan nga naipakita ti dati ket DJ kurang iti pamati ken DJ word ni God ken DJ prayer ba. Nung kasano prayer met aglawlaw nga kasano da nga makita DJ pagayatan iti Dios kanyada using DJ kasano na nga agrespond kanyada. So DJ iti may isa nga hasta actually tatakil namin nga talaga iti ubra iti patience ba inside iti identity register na kadto nga gigidan i-prepare nga requirements reports kin especially DJ digiti records nga kailangan i-fix so haan pero dito is hanak dapat Okay. Siguro dalang iti technical difficulties and agmadi-madi DJ camera ni Brad Dan Mark and bawi na lang next next Thursday bro. Tatarod iabak ni Brad Aldrin tapno na i-share na iti insight na. Bro. Sige. So, praise the Lord, Kapsat. So, hello. Sige. Iti mat kanya dito Kapsat, challenge number 3. So, nagtakila iti kinadayag ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Kanya Kapsat iti encourage ko iti tumunggal mesa nga intay pa amuan ni Apo tayo nga Hesus Kristo iti padagdag tayo. Kasi we will never know no ano ti kaya ng obraan iti panagbiag tayo. Kasi ako mismo, no jak ipakita nga sakit may nga anak ti Diyos.
haan ko may pakita nga idaydayaw ko isuna, then kas lang adda iti something nga diak mairwa. So ket naman sa no talaga nga mamatiyak ken ni Hesus Kristo dapat ket ipakita dapat transparent kadagiti tao nga makakita kanya. So yun, anak gamin ti reason na no apay nga God called me, anak gamin ti reason na adda nakiti sanguanan niyo tatang agsasaw kakabsat. Para kanya iti magkita nga reason na no apay adda nakiti. God wants me nga ipakita na kada kayo amain kakabsat nga agbibuya nga no kasano ka good ni God. Haan lang siya kakabsat dikiti pati dikiti kadwa tay ditoy nga agsasaw tatta. So kanya kabsat AJT pan naka main reason ko na apay nga adda nakiti kabsat. So I praise God for all of His workings iti panagbiag ko. So yan, AJT may bagak kanyayo and ipakita nga talaga iti panagdaydayaw ken ni Hesus Kristo. When it comes to panagadalmet kanya kabsat, no talaga nga inawat ko ni Hesus Kristo makita iti panagbiag ko. Dijay panagulbod, ditay panagbisyo akas may isa nga agbabasa, tapos digitay madi nga obra, ket makita nga naikkaten ko mga talaga. Dijay iti panangipakita nga idaydayaw ko ni Hesus Kristo. Adubay, may isa lang dijay nga example ko kakabsat. So I hope nga iti tumunggalang kay mesa ket makita namin no kasano nang padayawan ni Hesus Kristo. Sige lang. Praise the Lord, bro. So, no kaya pa yung mga gan DJ the Duma, ang ibagbagan ni Brad Aldrin. Actually, in kay lang every Thursday, 7:30 to 8:30. Okay, praise the Lord. So, kanya kumatigayom ken kakabsat ti Kristiyano adumordor as iti parabor ken panakam ammo ken Apo Hesus Kristo ket first ibibiyag na iti grace ni God. Para kanya ibibiyag ko iti grasya iti Dios kanya makita evident ken awan iti pakapilawan na. Number 2, i-aplikar iti knowledge nga magigain about ken God. So dijay panang i-aplikar iti panakitungo iti sabali nga tao, iti babayan iti knowledge wenno biag nga inted iti Dios ket growing dapat DJ knowledge ko. Haan nga DJ no kasano ka strong idi kasi lang ito no the next day saan dapat growing. And lastly, ket agbalina akatulungan ang mangitan o itinagan iti Diyos. DJ iti nakita haan nga ibibiyag ko DJ grace ni God. Oh, okay nakito yan kastimot ni God nagkasta gracious nakamaymayat ited na amin nga pagkasapolak. Haan nga kasyay adda iti partek which is agbalina akatulungan ang mangitan o itinagan na tapnon iti kasta no ana DJ ma-feel ko ibibiyag ko maranranasak tatta nga grace na ket maranasan met dagiti tao nga haan pay nga nakaawat ken Apo Hesus Kristo. Ket tatta kanya tayo nga agdengdenged tatta gigayem ken kakabsat ko ken Kristo ket yo kadi maamwan DJ nga grace ni God ket yo kadi nga maadal DJ nga grace ni God ken no kasano nga aggrow iti knowledge ken grace na ket tatta denggen tayo nga rod iti nakapinpintas a mensahe iti Diyos tayo babaen iti biyaga ni Ate Jonah. Ate? Sige kakabsat. So nanggagantayon aya am amin dagiti nga sharing ti sagtunggal mesa ket intayo garud DJ na imbag nga damag ket nakita tayo tatay no kasano iti nga agwork ni God through DJ Grace na. So iti tao ket kasapulan na nga talaga met nga aggrow spiritually. So deti aggrow ti agrampaya. So mayarig tayo gamin iti maysa nga tao or maysa nga Kristiyano iti kasdang iti maysa nga bukal. So di ngamin iti maysa nga bukal gagayem ket han nga no ni idi sumungkot nalpasen. Kasdang iti maysa nga kumbaga no ano tawag no irik kumadeta ket kasapulan pelang nga i-maintain or imaneharen kasyay. So kasapulan na iti dagiti factors na dagiti water, dagiti soil kasyay. So kasyay met lang iti spiritual gagayem aya. So iti spiritual gamin ket ti kasapulan tayo ket ni Jesus Christ. So i-share ko lang kada kayo DJ John 14:6 kakabsat gagayem ken kakabsat. John 14:6 Jesus answered,
I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. And makita tayo dito gagayem that Jesus Christ ket isuna iti mangyasideg kada tayo iti kinapudno mangyasideg kada tayo ken ni God. So iti ngamin iti inaldaw-aldaw ket hantayo kaya iti nga isalakan iti bagbagi tayo or hantayo kontrolado di ngamin iti amin nga mapaspasamak. Ngem detoy that word ni God or iti spiritual iti kasapulan tayo it's Jesus Christ. So itatta nga gundaway no makita yung nga aping nga ta hang ma-feel or hanak pa nga makapag-grow spiritually kasapulan tayo garud nga paunagon iti panakam-am mo tayo ken ni Jesus Christ. So ulitak nga i-share kada kayo DJ di John 15:5 gagayem ken kakabsat. So kunana ngamin ijay I am the vine, you are the branches. If a man remains in me and I in him, he will bear much fruit. Apart from me, you can do nothing kunana toy. So nakalawlawag aya gagayem nga tapnon makapag-grow tayo iti spiritual nga panagbiag tayo kasapulan tayo nga kumonekta or agkaroon iti relationship nauneg nga relationship ken ni Jesus Christ. So no itatta makita yo pelang kurang pay di panakam-amok ken ni Jesus Christ gagayem awisen kayo garod ni itatta nga gundaway itatta rugyanan yon nga paunegan iti panamati yo tapnon iti kasta ket makita yo DJ grace ni God no kasano nga agwork iti panagbiag yo. So di kasang di i-share tayo tatay aya nga iti grace ni God ket haan lang nga iti makikita tayo but grace ni God ket tapnon makapag-rampaya tayo makapag-grow tayo iti spiritual. So kasapulan tayo inaldaw-aldaw hanlang nga no kayat tayo but iti inaldaw-aldaw. So dijay kasapulan tayo nga kumonekta kenkuana tapno ag-grow tayo spiritual. So kasano tayo nga ag-grow? So dagiti praise the Lord dagiti Bible study itata i-continue yu garod nga amamon pay isuna. So dagiti payhan nga nangawat kani Jesus Christ awisen kayo garod gagayem nga itatta nga gundaway lukatan yu ti puso yo ket patsenyo nga ni Jesus Christ isuna iti mangyasideg kada kayo iti kinapudno maipapanken ni God. So itatagarod nga gundaway kakabsat gagayem ken kakabsat awisen kayo nga rod kadati nga kararag nga mga akseptar nga kasapulan tayo ni Jesus Christ iti inaldaw-aldaw tapno makapag-grow tayo spiritually. So tatagar nga gundaway repeat after me latan gagayem kadagiti hampay nangawat aya. So dayjay lukatan tayo iti puso tayo patsen tayo isuna ken agkaroon tayo iti natubker nga panamati nga ni Jesus Christ lang iti mangyasideg kada tayo and mangpag-grow kada tayo spiritually. So kararag tayo garod kagayem. Dios nga man nakabalin agyaman ako apo nga itang gundaway nanggagakmanen iti nakapinpintas nga panursurom. Itatagarod nga gundaway lukatak ti pusok ket awatek ni Hesukristo akas Dios ken mangisalakan iti biag ko. Admitarek nga siya ket managbasol ket dumawat nak iti pamakawan mo. Itagarod nga gundaway lukatak ti pusok ket pastrekek isuna iti panagbiag ko. Tulungan nak nga rod o apo nga makapagbiag nga connected ken ka o God. Ket agyaman nak iti barong nga biag nga inted mo kanyak ken iti pannakapakawan dagiti basbasol ko. Agyaman nak garod iti biag nga inted mo kanyak dati lang garod iti idawat ken kararag ko. In Jesus name I pray. Amen. So garod itatagarod nga gundaway gagayem. So itultuloy tayo kumang nga paunagen iti panamati tayo ken panang-understand tayo
kadagiti panursuron ni God babaen iti panag-continue tayo nga agtulnog ken kuana ken panagbasa iti sasauna. So DJ laeng garud gagayem ken kakabsat. God bless you. Diyos ti madaydayaw, nanipod idi itaken nagnanayon. Praise the Lord. And let us receive the great message of our God. Tangarod at iti aktibidades iti ministry nga mapaspasamak or maangangay ket tatangarod gigayem ken kakabsat ket amuan tayo dagitoy. So iti lifeline tayo adda lang some adjustments na iti oras kasi adda iti ongoing event tayo which is CFC. And the lifeline ket na i-adjust iti 5:30 no kwa. So Wednesday 5:30 to 6:30 p.m. and lifeline topic review from Monday to Saturday at the schedules each night ket feel free lang gigayem ken kakabsat nga agbuya dagitoy and agadal pay. So DIPF ang angay met isuna every first Saturday of the month ket let's pray nga tuloy-tuloy iti face-to-face nga DIPF tayo ijay pasukin shalom. And Freedom in Christ, FIC, or Encounter God Retreat, ket maangay to no April 30, 2022, Sabado. And Sunday worship services naman natin from 8:30 to 10 o'clock a.m. The date, some adjustments, gigayem ken kakabsat, keep being updated laeng. So, date face-to-face and adamat iti live na via iti Facebook page and YouTube. And next naman is Pisol Class every Sunday 1:30 p.m. to 2:30 p.m. But dito next 2 Sundays ket adda iti application period no kwa sa awan iti klase online. Okay. So next is Covenant Family Conference CFC. Nag-start di kalmanen gagayem ken kakabsat and nag-end to no 30 reviving DJ God's design for our family. Okay, and lastly is self-development training, maangay to no May 27 to 31. So let's pray for this giya. Tatangarod, awagat ni Ate Maylin dat no i-close nan dahito nga programa tayo iti prayer. Ate? Sige nga rod, kakabsat, tayo agdumog, ket tayo i-recap deti nga aramid tayo. Madaydayaw ken managparabor nga Dios, agyaman kami o God kadeti nalpas nga aramid mi, deti lesson mi o God nga dumuras kami iti parabor ken panakaamamo kenyam o God, and maramid lang deto if we are willing Lord nga talagang amamunda ka iti inaldaw-aldaw iti panagbiag ni o God. Lord, agyaman kami nga hanlang agpatingga nga hanggang dengeg and realizations lang dagiti Lord kundi may apply mi iti inaldaw-aldaw nga iti panagbiag ni o God. Lord, thank you na sika iti mangprotect iti sagtunggal may sakada kami nga tatang bakasyon o God nga Holy Week na talaga Lord ket makita mi no anat inaramid ni Jesus Christ Father God at the cross just to save us sa mga kasalanan po namin o God. Ket dagitoy Lord iti pagpanpanunutan mi tapno maubra mi met iti pagayatam o God, or maipakita mi met Lord iti panagbiag iti maysa nga pudpudno nga anak mo o God. And thank you Father for your faithfulness and love na deti o God iti motivation me as we continue to grow in the knowledge and grace of our Lord Jesus Christ. We continue Father to praise you. We continue Father God to honor you. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you, Kakabsat. God bless you. God bless. See you next Thursday. See you next week again. God bless. Nakahabol ni Brad Danmore. God bless you. God bless. Good See you next night. week. God bless. Kakabsat. See you next week again. See you, kakabsat.